Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatia kyama kya UDA akĩelesya ata kwĩthĩwa ithũkũma na Akenya ala mena kĩeleelo kĩmwe nake kya ũthingĩlĩĩla ũũmwe, kũete maendeeo na ũthĩnĩkĩa mathĩna ma ũkwati. Nĩwakũlya atongoi ala angĩ makwatane nĩ kana masũanĩe kwa vamwe, aimakũlya maikatongoew'e nĩ mawendi moo, ĩndĩ mathũkũme Akenya. Aineena ĩngĩ nĩwakũlya Akenya methĩwe na wũmĩĩsyo kyumwanĩ kyũkĩte, ayasya nũkethĩwa ainengane mũũngamo wake, ĩndĩ ndeĩtĩkĩlaa kũsukumwa kũkwata mbau mũtongoi o na ũmwe. Kavindanĩ kau, mũyumbe Nyoro nĩwatũla mũtĩ ũteti wa kũtũmĩa mbũlĩli kwananga mũuo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩweekĩĩthya kuma kyamanĩ kya UDA kwa kĩla aweta kana ekali ma ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ nĩmathamĩte kuma kyamanĩ kĩu kumana na kwasya mũĩkĩĩo na ũtongoi wa oyu. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩemetwe nĩ kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ, kwĩ vo kwambata kwa ngalama sya mĩkalĩle, kwongeleka kwa koti, na ndeni kũendeea na kũneneva ya nthĩ ĩno, aielesya kwĩlaũ mũno kũkũnĩa maleve ũsindi wa Mũsumbĩ William Ruto amina na kũnyuvwa. Mimi nimepeana story wakati nimekuwa nikizunguka, na nikaambia nyinyi wadosi wangu wa hapa Kiharu, nimekuwa katika hii mambo ya campaigns, mambo ya 2022. Nilizunguka Kenya mzima. In fact, most of the time, hata sauti yangu ilikuwa inapotea juu ya kuongea sana. Tukakuja tukapromise watu, tukasema ni bottom. Sasa mko wapi? Mko wapi? Mko bottom. Kwenye mlikuwa hata bottom hata zaidi. Wale wako serikalini wako na nafasi. Wameangusha Wakenya. And that is the reason all of us moved away from the governing party. Na hapa wote tumeondoka. There is no more person on top of a wheelbarrow or taking a wheelbarrow anywhere here in our place. Even the entire Kenya, watu wote, sisi wote tuliondokea hiyo wheelbarrow. Na hakuna tashwishi hapo. Nyoro nĩwaweta kana e tayari kũkwatana na atongoi ala mena mawoni kuma mĩrengonĩ kĩvathũkany'o ya kĩũteti, no kana kwĩthĩa na ũmwe wa nthĩ na kũtata kũete ũsũngĩo wa mathĩna ala methĩĩtwe maithĩny'a Akenya, ayenda atongoi kya mbee kwamba kwia mavata ma Akenya mbee. So I am convinced that when leaders put their mind together and shelve their own personal ambitions, and their only ambition becomes how to transform our country, that decision in most times is achievable. I have seen it here in Kiharu. Tunashikana mkono na MCAs na wadosi wote wa Kiharu ambao ni sisi wote, na tumeona watu wakiweka mawazo kwa njia ya kunufaisha watu. Hiyo njia inafanyikanga na watu hufika. But we cannot go into a safari because we are being pushed. Enda hapa, enda hapa, enda hapa. A leader must never make that decision that is so important by being pushed around. And I will not be pushed around. Mũyumbe ũũ nĩwalomwa ũtũmĩi wa makundi moo ma mai kwananga mĩkutano ya kĩsiasa kana maandamano ma mũuo. Ĩiweta kana ĩtambya yĩu nĩkũete wasiwasi na ũvungũlu wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Ĩiweta kana mũsingi wa silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya nĩkwethĩwa na mũuo na ũsesei kwĩ ene nthĩ onthe. Ĩiweta silikalĩ ĩtasesea ene nthĩ ndĩna vata wa kũendeea kwĩthĩwa ũtongoinĩ. Tunaona wahuni everywhere. Goons sponsored by the government that we pay taxes to. Tunalipa serikali kodi na tax ndio wakuje waassure Wakenya security, because security is a public good. Sisi wote hatuwezi kuwa na security wewe mwenyewe yako, na ndio maana Wakenya wanalipa kodi to assure that we are all safe. It is very unfortunate that the same same government has abdicated its role to protect Kenyans. And in that space, it is the same government hiring goons. Wanaenda wanaharibu mali ya Wakenya. Wanaenda wanapiga watu katika mikutano ya siasa. It is despicable. Because they know the government is behind them. Jana tunaona watu wanaenda Kisii kuongea na Wakenya. Wanapigwa mawe. Na tukiangalia hata video tunaona askari ako hapo ndio ana protect wenye wanaumiza Wakenya. We also know for sure that our police officers are our brothers and sisters. Ni wale tu wanapewa orders na wakubwa wao pale Nairobi. Askari ni watu wazuri. Tunawaambia hao wadosi wao wanawapigia askari simu, wanawaambia kama kuna wahuni wawachane nao wafanye uhalifu. Your day is coming and you are going to regret. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo.